Kwara mtsuy lokah smkwara, kuzing hiya ga yuka Maray, mhay smktay ta Sinbun Atayan, ryax soni ga payat byacing, pusan saying ryax, ti qutux ryax nqu qutu rhay qani nya. Qsun nya, rasaw su mmita 中國時報. Kahun squ i lhuyan nqu Amrika nqu Lipoyin ga, skura squ qutu ryax nqu pusan ryax ga, nyu sqbalay qutu kongko mha, pqragan na pila, skma qeru qbhu mziman cyugan oq nqu pila Amrika. Btnaq naq pila na Taywan qani ga, skma cyugan mang nqu i oq pila qani ga, kahun squ kragan nqu Amrika, skura nqu cyugan nqu koka ni ga, Ukraine nqu Izo in Taywan qani ga, maki squ i dqran kahun squ Amrika. Cyugan nqu koka qani ga, nyu skura squ qu Amrika mhway ma. Nanu qu Amrika nqu soto Biden nyu kmayan ga, skura nqu saying nqu tong sqa lhuyan nqu Lipoyin ga, nyu lokah rmuru nqu i musa klahangan nqu anzin nqu koka. Musa mhtu qu ima qu Amrika qu bklel nqu cinbwanan qani. Kahun squ Taywan nqu 外交部 nyu kmayan, skahun squ 台灣關係法 qani ga, Lipo qani ga suqun nqu yoq qani ga, skma mpatun magan qawas qani la. Asan qani ga, nyu qtan nqu ragan ta nqu Taywan nqu Amrika qani ga, nyu maki sbaray qu pinqalan ka ita Taywan ka Amrika. Rasaw su mmita, sincik 55 qu qutux qarang maki squ ra uyel qani ga, nyu nha stman mmuya qu piyang qu maki squ nerang qu pmuya. Na skahun squ Zipun ga nyu maras qu qbipahu, yan nqu qapu uru swimito qani buqin ga kah dramas pinuya stman qu qqnxan na ra uyan qani ga. Ana ga, nyut nyutun mu m'iyun qu ziray rga, kahun squ kkhaw nqu cinqalang qani ga, nyu mhtu ini ptna nqu msyobay, ptleqan nqu kkhaw nqu Tayan qani, nami saqu mstna qu ungat qu qsya lga, san qminsyu ga, stmrang squ ini stqiyay nqu kayan nya lga, ungat qu qsya. Ana ga, mimagan qawas, nyu blaq balay pinqalan kahun squ gokosyo ka sefu qani lga, pucing lga, nyu tahu maqun. Qutux qawas qani ga, musa t'aring qbalay qu tquy pslyang qsya, pqsyaan na kkhaw pinqumah nha. Nanu ya saqu, yang qani qu yong la, musa sqbla qu maki squ muwin qu qsya, squ puya nha. 這整片很大，所以這整片都是要靠露水來。 對啊，現在我們很缺水啊，所以我們這一次很需要灌溉啊。 這個問題很久了嗎？ 從以前啊，好辛苦哦。你看，所以我們種的那個蔬菜進到市場不是說價錢那麼高了，因為這個有它的原因，就是缺水。 Sincik 55 qalang r'uyal qani ga bsyaq balay pinuya nquy ramac. Yan nquy ringan mwas quy qlhangan ita nquy Zipun ga naras qu nasi, qapu, ru kwar ramac, cingay balay nquy stman nha pmyun nha. 以前都沒有這個問題。 以前那時候這個樹還沒有砍的時候，這個至少還有水啊。現在我們這個全部都開發了，就我們這個水源都必須要從遠的地方那邊引下來啊。這是嚴重的缺水分，連它的這個芽都長不出了，尾巴都不出來了。它要靠它的那個長芽出來啊，有芽出來它才會慢慢大。 那這個時候水是不是就很重要？ 很缺水啊。 Rhyun ta mung smha bnki ma, ungat qsya ma. Piras quy ryax ga wayan ga, ini qu qtwa qu qsya, msli qu qqhaw nha. Prkyat ta cikay lga, mtna qutux qu pqumah, qmayan ga, nyu pongan qu maki squ qsya ma. 就是那些設施哦，都是我們自己配的。Kbalay nkuy ptaqan na qani ga, mubuy skuy pslin nkuy qsya qani ga, maki skuy zihun smuran nku ungat qsya. 你看現在澆菜又沒有水不能用啊，所以我這個水我不敢用啊，因為我用一下，我用的話，這個沒有水了，要等兩三天才會滿啊。 Cinhiyan nkuy Tayal ga yan nanak pqumah. Misu ziray ga mhuyaw nkuy san plbitan nkuy mhngaw qani ga, tataq qani ga, ana ga mstna ku yaw, mtna ku ungat qsya ma. Misu qani ga san nkuy puqing qsya ga, kahun sku qalang r'uyan qani ga, adki stman nku puqing balay nkuy yaw. 過去我們原住民，尤其是我們白蘭部落，用水，那時候沒有水管，都是把那個桂竹啊剝一半，然後把裡面的心弄掉，一根接一根接到我們這個家戶啊。 早期我們白蘭部落哈，那時候新開闢產業道路，那時候產業道路還沒有到這個地方來，這個整個都是森林啊，杉木。以前我們都是靠杉木跟竹子為生啊。那時候大量伐木哈，沒想到說這個後來也要去種這個蔬菜了。 Qarang nkuy r'uyan qani ga, naki sku mubuy sku rgyax gaga. Mskura sku bbun nku wagi. Kinwagiyan nya qa si qmah qeru qbhun sqi balay nkuy 8 mnimang nkuy mita qani ga, cingay balay nkuy rhiyan ga si qmah mpatun saying ru qeru kbgan 7公頃 nku bu qwaran ku. Kwara nkuy pqumah ga si smay 7 pgan 7 hi ma. Ana ga bsyaq balay nkuy, naki balay nkuy ptakan qsya, ubuy nku 樂山水源. Nymwah skuy qalang qani, ana ga si tnaq sku msbehuy ga, yupan ga, cingay balay nku hinqiran nya. Nanu yasa kuy, mhtuw ku ungat qsya lga, pqumah ta qani ga, bswa ta musa pmhyun lpi. Nanu yasa ku, ni qrahun sku yaq smagan kawas qa, ni smsun qayi mha, maki skuy 6 kawas qwayan ru mhtuw ku kika ma, twangan kuy musa ppwaqan ku pqsyaan ku qsya ma. 終於讓我們把這個經費哈，河堤經費，這個爭取下來之後，我們也順利地取得這樣的一個專業團隊輔助，來順利發包。我們非常期待，非常期待9月之後，我們可以看到這個地方會是一個有充沛水源的地方，大家都不用再為了水而來辛苦。 好， 那我想把水留住，灌溉大地是我們一個願景，也是我們主要的政策推動。那白蘭部落的這個增設灌溉系統，也是完全符合我們擴大灌溉這樣的一個幅度的推動。 Minxan ga kahun sku kika qani ga, aki mnagan skuy qsya 樂山水源 qani ga, mubuy mwah sku qalang qani ga, kwara ku qruyux nya ga, mopu ru saying koli ku pingkalan nya, ru kblayun kuy hlyaq nku pila ga, asi kmah, cyugan sin mpatun kuy mang msyaw, aki suqun qbalay 6 kawas qeru byacing. Ziq nkuy qmisan qani ga, musa klayun. Yan ana qoyay musa mlahang ku kwara nku lhiyan nku khaw nku qalang Tayal. Yukan kmayal. Rasaw su mmita 聯合報 baqun ta, maki skuy minyaba m'unu ku Qaringqu qani ga, maki sku sqatuqi 中橫公路 ga, cingay balay nkuy wawahan ga, nyu msluhi lu yaqih kwara la, ana ga, kahun sku qutux ryax, pusan qutux ryax ga, sasan nku kyax 7 tmucing ga, san nku 台8線174 koli ku, masan kuy hongu 流芳橋 qani ga, nyu minhtaw ku btunux la, nyu yaqay misu qani la, kahun sku 公路局 太魯閣工務段, nyu spngun ku kwara kuy naqi ku btunux qani ga, si kmwa spa sing ku nku meta, maki sku teraya nku rsna qani. Aki musa suqun ku qbalay ku yaw qani ga, si kmwa tehus kuy kinryax ku, kyax ku magan tmucing ga, musa smsun la, ana ga, Qahun squy 中橫便道 qani ga, misu qani ga, nyu tgyax ku sazing nqu ryax, kahun squy ska wagi ru babaw na knryax lga saying ryax qani ga, hoyay pwahun squy wawahan qani ga, ana ga aki musa tqyaxan nqu sasan zibuq, tkwah kiya qu 7 tmucing, ana ga wan yaqay baryu nqu tuqi nqa, musa qrxun nqu ryax niyaq, musa zmagan nqu byacing, zmagan ryax lga, ta'aring nqu rmglung nqu kiya musa mhtu ga. Babaw nquy yaba m'unu ka Ringkong qani ga, ana ga maki squ toying pyasan qani ga, nyu mtyaqay qu uzi qu qqxaw ta maras qu kiya. Ana ga yan qani ga, yaqay balay nqu msyobay nqu cingyaw nqu minsyu ma. Ktn nqu msyobay nquy mwah okya, m'abi qu rbiyan qani ga, ini qtwa qu okya. Ana ga, knayan kahun squ kucyo ga mha, nyu lokah balay nquy maki knrhangan anzin, skahun squy rhiyan, ini ga skahun squ wawahan tuqi. Babaw na m'unu qani ga nyu lokah balay nqu mlahang qu anzin nqu esan okya qu pyasan qani. Babaw na yaba m'unu ga, ana ga maki squ pyasan qa mlahang qu ptibazi kkhaw ga, kiya maki mhtu, ini piyu ku okya mwas mlosay la. 最怕就是有關於這些首次來住宿或是來旅遊或者是來露營的，通常他們對這個路況不太了解的話，地震之後石頭會下來，所以為了安全起見，幾乎有兩成、三成以上的都會退房或退營這樣。 平均來說，大概是兩到三成，但是越往山上的話，它其實影響力越大，因為大家還是處於地震後害怕的那種情緒之中，那會覺得去山區可能會有落石這些什麼樣的危險。 Kmayan ku okya mha, kongun nha balay qu abunay na tuqi, nanu yasa qu ini nha soya musa losay. Ana ga untay nhaya qani ga ungat ungat okya uzi. 按照往年這個時候，它大約是假日都會有遊客上山。震後目前大約掃掉差不多應該是在五成吧，四五成這樣。 Mha qani lga, kmayan ku kucyo pyasan lga, maki balay blaq nquy plawan nqu anzin, ana mhatu qu abunay nqu yaw ga, baqun nha, ru esan nquy musa qlahangun qu yaw nqu mhatu mzyaw ma. 從下半年一直到明池到宜蘭這邊，沒有辦法通行。我想，道路稍加的改善，我們北橫因為地震受災的比較少，是一個道路又很快就清通，這也是我們的轉機。 後續的落石的情況是就很少見。我們也有很強的通報系統，所以目前也沒聽到說這個因為落石影響交通的情況，所以這個部分請大家放心。 Sazing rehay wayan qu minhtu qu yaba m'unu qani ga, ana ga babaw nqu musa qlayun nqu kwar kinblayan qa bsyaq ma. Nanu qu stman nquy mlosay nqu okya qu pyasan qani ga, aki musa maki squy okya mwas mlomosay ma. Yukan kmayal. Qwayan nyu baqun mhtu qu sinbun qu pqwas qa, nyu nagan squ Hurimuk, ani qnyutan squ kahun squ lilaqi, 兒少性影像 qani qu yaw qani ga, nyu sqongun balay qu yaw, kahun squ yaw qani mhtu qu 性侵害防治, musa mhtu qu yaw qani ga, ana ga, kahun squ pinlpun nqu gaga, 兒少性剝削防治條例 qani ga, ini su glgi qu gaga qani ga, nagan squ Hurimuk, psinging qu llaqi qani ga, musa phogun, maki phogun nya, ani qa szik qu qutux kawas qu musa bling qu mtama bling. Nanu ku phaw nquy pila lga, siki kmwah qu 9 mang sqi balay nquy 9 nquy mang pila phaw nya. Ana ga sqtan qu Lifoyi mha, squra squy gaga qani ga, aki musa pqwagiq qu lokah balay phaw qu kinloqan nya. Qwayil ga maki sku wanlu ni tbaqun, sqzinut qu qwaran qu llaqi, nagan sku hurimu qani ga ni baqun qu syaqu ga. Kmayan ku 衛福部 bucu 薛瑞元 na ga, aring sku i minxan mhtuw qu rifoyin qan qu 衛環委員會, skura sku yaw qu i sqnyutan qu llaqi qani wani kmayal. Skura sku knayan ga, cyugan kawas sqi misu qani ga, skahun sku yaw qu i sqnyutan qu llaqi qani ga, ima wan pqelun qu yaw qani ga, aring sku 1670 pgan qeru hi, misu qani ga, twangan cingal balay qu hi qu llaqi la, si kmah 90,048 qu hi. Qsahuy ga, wan rgan sku i nagan sku hurimux, ni qbalay qu i san qa aparn qu yaw qu sqnyutan qu llaqi qani ga, piyang qu i kinpiyu ga, mopu ga, 4 ru 5 pasento. Ktan na yaw qani ga, skura sku i rifoyin ga, aki musa pqwayat qu klokah na phaw nya. 而且這個罰款只有6萬元到60萬元，是不是也太少了？ 這個部分的話，我們尊重這個衛福部主管機關的這個權責，對。 如果說刑度是比較高，通常它都不是只有單純持有，它還有其他。 有沒有修法方向？還是不必修了？只要靠教育？ 沒有，這部分的話，如果說委員的意見都是希望就是說提高刑責，我們沒有意見。 Kahun sku i pinlpun qu gaga 兒少性剝削防治條例 qani ga, te 7 qeru qu lahuy samha, ungat qu wan hniriq qu gaga ga, nagan sku hurimu qu i llaqi qani ga, musa phowun qu 6 qu kawas qu 有期徒刑. Sagaw qu i binan qu i 8 7 lahuy qani ga, skura sku mlahang sku i yaw qani ga, asi phowun sku i 30,000 ru sqi sku 70,000 qu i pila phaw nya. 因為現在委員所提的修法的案子，大部分都比較是集中在那個刑度要提高的這個問題啦。對於這一點的話，我們是樂觀其成哈。刑度要多高的話，那是要整個刑法體系裡面啊，所謂的罪責相當的，要有一個平衡。 Kya rifoyin kmayan mha, kura sku sagaw qu yaw qu i yat balay na pila 虛擬貨幣 ni mbazi ru tbirun qu qikaya ga, aki stun sku sehu, aki musa lokah qcosa ru klahangan qu yaw qani. 你們有沒有採購這種幣流分析的工具？ 報告委員，高檢署有採購這個幣流分析的工具，也有派檢察事務官去受訓，所以可以分析。 Qutux lowzi, kya qutux rifoyin skura sku yaw qani ga as musa klahangi nu qbalay qutux qu i yaw nqu plawa qu yaw, aki masa mlahang qu yaw nqu i ini qlapang qu hmilya gaga. Skura sku 衛福部 bucu kmayan ga, asi ki mlahuy ta ppkal nqu yaw qani ga, qhoniyan masa maki khenri ta mlahang qu yaw qani. Yukan kmayal. Rbyaw ta rasaw su mimita 中國時報 ga, ita koka qani ga, si kmah sincyugan ini ga mimagan kawas ga, musa mhtuw qu roq yawan qu inbu qu kahun su giyus qani ga, pkyaqi qu pqyu qu llaqi. Kmayan qu phgu mha ga, Taywan qani ga, ingat qu i magan kawas si ki ungat qu mhtuw qu roq kahun sku giyus 腸病毒案例 qani ga, tmwang nqa ryun nqu i punu. Lanu yasa qu i, kya musa mhtuw qu rgan qu llaqi qu roq nqa giyus qani. Lanu yasa qu kmayan qu i phgu mha, musa kahun sku phngkniyan qtan qu inbu qani ga, si kmah musa mhtuw qu tlapaw na inbu qani ga, si kmah 7 byacing. Ana ga, qutux qani ga, musa mplawa qu inbu skahun sku i qtan qu blung qani ga. Ana ga, 8 byacing, musa spngun sku qwayan qu kawas qani ga, kya musa mhtuw qu 7 byacing qu inbu qani ga. Qtan qu i Taywan qu llaqi, qtan qu lisicyo 彭純芝 kmayan mha. Ini qtna qu kawas sazing kawas qani qu llaqi ga, musa khongu musa ragan ga, Musa yaba niqu inbu nya pinbaq ku aki pcosa niqu ptaqan niqu iyu llaqi qani ga qlhangan qu hi nha qu kana ini ryun qu mluq qani. Kwara btsuy lo kasi mu kwara, ëbya ta mita sku 新聞 Atayan kuzing hiya yuka Maray. Qutux rhay kahun sku i 專輯 quri mu qani ga, rasaw smu mita. Kahun sku i kas qbnalay kahun sku 新聞 原住民族 ga, rmuru qutux ku i kas lbgan 部落達人, kahun sku lbgan qani ga, koyay ta esan sku cing qlalang na, kahun sku ngngayan ta mqbaq ru pqbaqan gaga qnqan qu Tayan. Na yasa ku qutux rhay kahun sku 部落達人, te sazing qu i Hori mu qani ga, skahun sku qutux ku i ptke 新聞 Huzi Hakaw, naras nqu Jenny, esan sku i nahuy, qutux ku i sinci qu qalang qani ga, kahun sku qutux ku i 部落達人 qani ga, qtbaqan ta qu yaw nqu i qalang Tayan, nanu yasa ku rasaw smu mita sku Hori mu qani. Ta lgay ba qalang Tayan, rasaw smu mita ppzian. Lo kasi mu kwara kun ga Huzi Hakaw. Soni qani ga rasaw smu mita qalang maku nahuy go. Soni qani ga mnanak pala, ima ku lasun mrkes nqu kun nanak. Jenny, hada, hada mita. Nanu qsa hada mita sma? 好。 應該是某個勇士。我不能是神。 Kmtan sbi, mnah slbi. Coho inu ita? 他這邊有啦。 哈，專業部落。哈，專業部落 qani ga. Terus ktang sa ta lalaw nya. Aw ra. O, nanu 專業部落 qta? Nanu qani hani? 火印啊。 火印，火印 qani hmga. Musa ta qmalut tergah ga. Siga plgan ta 火印 ga. Sisa rangi nqu squliq qasa ga. Ana musa inu lasun na 火印. Kaba ni qasa cpturing qasa ga. Nanu imi nya. Ta lokah ta lahi ta ngungu. So, sita usa tegleng ma. Baqun su la. 他指的應該是便利商店。 Qasa ga cunya pturing qalang, qalang ta ga. Nanu qani uyi ga qbhniq ga nanu? Siliq ga? Siliq ga nanu? Mnanu nqu qbhniq? Lasun da. Aw. 對。占卜 ta ra. 占卜 qani ga ana ta musa inu ga siga ketan ta. Sman qu qniq ga wasi uci qani. Maha wasi uci ga suru su laha yaqah sala. 靈鳥啊。 Yasa. Aw, yasa. Tada mita, tada. Ay, ta. Tiya ini ta. 他手上那個是什麼？ Qba sga. Han, qba le cun smiq sga. Puniq. Baq su qman pi puniq. Qani hega puniq. Si, skita ta ita Tayan hega. Puniq qani hega ini ta security. Nanu puniq qani hega sisa gi qas insuna ta ga. Yasa. 手握的希望，是一個生命的那個意思。 Yasa. Ini balay pthngaw kinbahan nqu Tayan. Ga nyuta skita mha ita qalang Tayan msqun ta kwara nqu qqyanux hani hega. Nyuta baqun mha qnxan ta ita Tayan ga maki balay zzit ku qsa huy nya. 我一口。 Btunux qani ga ta. Ni tma qani ga mnqus saku qani rara na. Mnqus ku cugaq qani. Ro ma ame mngiq ra. Musa mi mngyaq tlyung la, musa mi tbun qsya ga. Musa mi tbun qsya ga, maki mlikuy knerin. 那你們游泳有穿衣服嗎？OK， bhay tini si lukus lbi. 你們男生女生一起游？ OK. Nanu ga, skan ta soni qani ga btunux la. Ga baqun su nanu, kinpagan lalan. Yo naq tunux saying ga, musa isu baq la. 兩個石頭啦。有，因為這邊以前有一個傳說是說，這個尖的石頭是公的，然後這個比較大的石頭是母的，因為這個石頭它旁邊有一個凹槽的地方，哦，凹槽，所以他們就說那個是母的，然後這個是公的。但是是因為這個河流把它們中間的那個石頭分開了，所以就有一個牛郎跟織女的概念這樣子。 Baha mswa bsyaq Horun qsya ga, behuy lga. Horun behuy lga wan si toheq toheq la. Aki sobyah lalan ga. Wan si toheq toheq ha mswa Horun qsya. 對，分得越來越開。 Rcyu toheq cikay lga. Nyu msrux qani na. Ga sata swan nahuy qani ga. Ha mswa ana ktwa minthagun ha qsya la. Nanu, nyu si tama sqani na ra. Yasa. Ru, yan qu yaya qhe ra. Yaya btunux qhe. Qasa qu mlikuy ra. Nahuy qani ga minslluan ha te qutux btunux. Nani qu nyux si ktan qu kinkyasan nya. Qutux hi ga mlsuy. Qutux hi ga gipu. Aring lalan minpungan menas qutux mangkawas qani hi ga minsmsqun ha. Suru ni Horun qu qsya qani lga nyux tebi nah. Miyan nyu ta skita mha qutux tnuxan qu btunux. Talay ki mlaq kayan soni qani, ga memo nyu smyaq qwaran qu qalang ta. Ga memo nyu btunux ktan uyi kun nanak. Aw ga uyi, ima? Soni qani ga nyu tmah te pqwasan qu kinpey qani. Ga qutux son ha mha pyan malay maki yabaq nxan Tayan qu cikuy gako. Ga nyu hmuh mra cikay nqu qutux son btunux balay inungan hlhun malay nqu mlikuy Tayan. Pqasaw ta ryax soni. Pqasaw ta, pqasaw ta qutux ryax soni. Limuy sola limuy yaw, limuy sola limuy yaw, limuy sola limuy yaw, limuy sola limuy yaw. Naki saku sqani lo, saying kawas la. Cbaq laqi ke Tayan ga. Lungun maku balay ru nyu si inungan. Mhoy si mu balay, nyu saku mqani ga. Ulung sun wah saku qani cikay la. Mwah mqbaq ke Tayan ga. Son tmha mwah ku pcbaq seto ga, ikun cingay wa maku qbaqan. Amung saku qos mu mlaq lhun malay inungan ra. Aw, ga minungan maku gako qani mhenas kohun kawas nya la. Nanu ku yaqay inbu ran. Punu ga. Punu ga. Aw. Ru nyu sami mssu cikay la, ni bzyu ga. Ru ciwan kawas wayan qas ga. Nanu mnuh sami ku Malaysia. Malaysia la. Mnuh sami ku Gipun uyi. Nanu mnuh sami ku, nanu la, mqwas 越南 la. Aw. Nanu ci, nanu ciwan qani ku nuhan misu. Ana iyat naq son ta sigeng gako simu ga, ga knita maku ga, Ana nanu ci si mscbaq Seto qryax ga, iyat si mnha slaqu huya. 因為我之前也是國中的時候有唱泰雅學堂合唱團。 Baq smqus. 國中的時候。 Baq smqus. Nanu wa scbaq syun ni, dada. Qas. 不能 rimuy, sola rimuy 有那個唱過了。好，那。 Ana. 沒關係啊，你唱好了，老師。 Llaki ga. Wan naha squl, wan rngiyan loy ra. Baq smqus ana ta musa. 可以啦。 Ana ta musa ana inu. Laxi rngi Tayan ta kwara, lokah ta mluh gaga, sinbilan na mrhung. Mnaswe klokah ki, klokah ta kwara, klokah sin tama, sin tama utux. Ana musa ana inu, laxi rngi Tayan. 有點小忘記，小忘記。對。因為我們剛剛進學校就有看到很多像這樣子的畫作，那這個有什麼特別的含義嗎？ 其實就是 maki rgyax na, maki rgyax ga 像春天啊，他們開始要耕作的時候啊，然後開始就是 klayun na ku rhyan 要整地了，所以這邊那個就是，那個 他們在做整地的工作啊，整地準備要種東西了。Qani hlga 就是整地完畢了的，qani hlga muya nanu ra tmabux trakis, 我們講 tmabux，就是 播那個小米，因為它是用撒的。 Squliq 是人， ita la squliq 賽考立克, squliq nanu skahun kya. Aw, hiya 是他，第三人稱的他。 Aw, nini lpuloy suru niya. Squliq ga psa ga yaya maku. 那我們的賽考立克語，也就是從這個 squliq 延伸來的。好，squliq qasa 那個 hiya 第三人稱的他。 貓奴欸，我們都是貓奴，我家有貓。 哦，是這樣啊，好。 Sobiyax cikay, sobiyax cikay loy. 幹嘛？ 我就變漂亮了。 哎哎。 大家好，我是那山月桃，我叫朵蜜。 朵蜜。 那我們臉上敷的現在這個啊，它是用什麼做的？ 月桃其實跟我們族人是息息相關的，就是長在我們台灣，所以月桃其實是我們部落的味道。那我們利用這個月桃來蒸餾月桃純露跟精油，那研發了一系列的產品，現在就是你們臉上的月桃面膜，就是我們月桃做出來的。 從月桃啊延伸出來的產品有哪些？ 我們目前有15項，今天就是讓你們就是讓老師跟杰尼就是敷面膜，那我們也準備了月桃茶，哦，很健康的。 怎麼有人在漱口？ 第一口要把自己嘴巴的味道。 沒有加別的。 月桃茶會讓你就是更舒服，那腸胃會更健康。 那種放鬆，就像我們喝洋甘菊那種感覺。 對，對。 Surun ku pin tmapaq ta rqyas qani lga, memu smyax ru smyax balay rqyas. Nanu surun ni qani lga, spwah ta qbatan nanaq kbalay krimun ku bsyaw. Nanu musa ta imleqaw balay kbalay ru mlahang rqyas ta. 像我們的乳液就是跟外面的乳液不一樣的地方，我們就是放我們的純露，我們沒有放一滴水。 Oh, memu wasi mci, wasi kiyut nguhu si agan nguhu sa. Oh, song kela. 剛剛那個茶的味道，只是又再多一個 奶味。 對，有個，為什麼感覺越攪它有個甜甜的味道？ 哎，sbing ma, 你告訴來。漂亮。 真的嗎？它有味道嗎？有。我真的嗎？ 它就精油的味道。 我吃了。 嘴巴還發抖，我吃了。很像我剛剛把那個乳液吃下去的感覺。 Wow! Pira kawas qani lga? Ni mrkyas qu llaqi knerin qani. Mhuway balay Jenny qani ga msqun mwah te qalang nqu Talagay Kinlokah su qani ru msqun mgluw. Ni rktah qalang Tayan misu qani ni rmuru gaga ini ga tbayi kwara te lelingan. Nanu qalang Tayan qani uyi ga ini pthngaw smi'ngu. Nanu ni tktah ni maki te rhyan qani ga niyux blaq balay kora. Mtswai lokah simu kora, kuzing hiya ga yuga Maray, ëbya ta mita sinbun Atayan, Rasaw simu mita kahun skuy qutux kawas qani ga, kbhun mpcywal kawas qu, zenkun kuy raygaku nu unrokay, ni taring la, kahun skuy Magan Byacing payac ryax, musa kahun skuy Taywan ku unrokay nu kuy 體育大學, musa kbalay nu ku Linghuyan pspngan kya. Nu yasa kuy kahun sku qdwayan nu kawas kya, qutux kuy wan splawa qu wan ngalun skuy Olympic nu kuy blaq na knlux lalu nya ga 楊勇緯. Tpiwan nu ku nagan punyaq, mhan nani sqayan ga musa tkongkong mha, qutux kawan nu ku zenkun nu raygaku unrokay qani ga, nyu taring la. 掌門來賓以及我們的國旗手楊勇緯來為我們進行。 Ni mubuy skuy Pilaw hiya ga wa magan sku unrokay nu ku Olympic lalu nya ga 楊勇緯. Misu qani ga wa pkongkong mha, qutux kawan nu ku zenku raygaku nu ku unrokay, taring la. Skahun skuy knayan nya ga, aki sklokah kwara nu ku senkyo, musa maki magan sku blaq knlux. 全大運相信也是大學生的一個非常大型的一個賽會，那也希望他們都能夠奪到自己心中最想要的那個成績，然後也相信大家能夠把他們所學的能夠發揮出來。 Qutux kawas qani ga, raygaku nu ku unrokay ga, mpusan nu kawas ni mwas kuy Taywan nu kuy unrokay nu ku pqasan qani, musa psruxan nu ku Linghuyan qani ga. Qutux kawas qani ga, ni mtna ku Olympic nu kuy unrokay cinbwanan qani ga, cingay bari nu kahun sku Taywan musa senkyo sangka ku unrokay qani ga, aki musa maki piyang nu kuy knlux. 今天我們特別選在湖心亭辦理聖火引燃的儀式，因為湖心亭是我們台中的地標。那20年前，我們也是在這裡辦第五次全大運的聖火引燃。20年後，我們同樣選擇在這裡。我們希望把這個經驗再度的傳承。 Qutux kawas qani ga, kahun sku pinspngan ku raygaku unrokay na ga, kahun sku zmagan byacing payac ryax taring la. Maki skuy cingay balay nu kuy pinspngan nya, kahun sku mitalang ru lmniq qu kahun skuy yaw nu kslokah hi qani ga, mpusan qutux ku llamu qu pinspngan kahun te qani ga, ana ga kahun skuy payac byacing mpus pariq taring maki te qutux nu ku pinspngan, nanu yasa kuy pusan cyugan ryax ga musa baqun ima musa mhtuki blaq na knlux. Yukan kmayal. Qutux kawas kuy sainsen pusan payac kawas qani ga, tulu nu kuy zinbwanan nu kuy 原住民族, Esan Lyukang qahun sku 世界原住民族旅遊高峰會 qani ga qwayan qrexay wan suqun qbalay nku Linghuyan maki sku Takaw ni plawa ku 2007 nku kokah qwara qani ga ni mspu ga 7 ku qbhun msqunun ku Linghuyan qani ga kinyaba balay nku i kinlokah balay Linghuyan ku Taywan qani ga qwara qani ga minxan ga cingay balay nku kokah p'iwan nku 原住民族 musa llungaw ta ru pruru ku kahun sku cinhiyan nku qalang Tayan rmuru nku esan nku Lyukang kahun tes qani ga aki musa pphoyaw ma. Tayan ga wan spqasan kahun sku Pindwbungan qani ga kahun sku Sayinsing 2008 ku cinbwanan ku 原住民族 esan lmosay Tulu Taring na kahun sku i 2007 ku kokah msli ga si kmwah ku 10 qbhun ku Tayan mas ku Linghuyan qani ga nagan sku mpkan ku kahun sku gagan ku ita Tayan qani ga mubuy sku mlahang sku i qnqnxan qani ga kmayan ku i mrhun ku 2008 maha aki musa pqbaqun qwara ku i cinbwanan ku 原住民族 mwas ku mlosay ku kahun sku cinhiyan qalang Tayan. 我們希望推動的原住民族地區的旅遊呢，是要讓我們的遊客呢，來充分了解我們原住民族的文化。這個也是在我們的旅遊業者裡面很重大的優勢。 因為台灣光一整年呢，16個族群，從1月到12月呢，都有不同形式的這個歲時祭儀的。 We will collectively explore how to better engage indigenous cultures, natural ecosystems, to provide local perspectives and guided interpretation, and to importantly, to share the economic, social and cultural benefits brought about by tourism. Yaku sa kahun sku Linghuyan qani ga minxan ga kahun sku i cinbwanan qani mpqan ku yaw nku i musa kahun sku i kekah qani ga myan nku i kahun sku i musa gmhap nu mlahang cu kke na ka 原住民族 ru mubuy sku i yan nku i musa pingkalan kahun sku bsilung ku kahun sku byugi ru mqwas qani ga aki maki sku bblaq ku i mcisan ma. Kahun sku khaw nku i ita Tayan qani ga musa pcrxan nku pira ragan nku i ima smoya mwas ku mlosay qani ga maki sku Tayan kahun tes qani. Pucin ga kahun sku mkan ku yaw nku kahun sku i piyang semun ku yaw kahun sku inyugan ku kayan nya qani ga musa mhana ppkan ku yaw tes qani. 那今年的論壇，我們會聚焦在原住民族產業通路以及國際合作的這個面向上面，來持續推動南島區域的實質產業合作。到時候我們也會邀請各個會員國來推薦相關優秀的原住民族企業家來進行分享跟交流。 Kmayan ku Yaminkay maha qutux ku Linghuyan qani wan ha mpqan ku cingay balay nku yaw myan nku i kahun sku i lahuy ku mopu zmakan qwara nku kokah ni mpkan ku uci nanu musa rmuru ru ptlequn ku qwara nku i cinbwanan ku 原住民族 esan lmosay nku Lyukang qani ga yasa piyang na yaw. Yukan kmayal. Gikas mnkasi nku ryax sqqasan nku i 考古生活學 qani ga mopu saying kawas la nanu payat byacing nu Taring musa krohun spktan saying byacing ska balay Linghuyan qani ga musa tbaqun ku kahun sku qqsinu maki sku mnkas qani ga kahun sku i cyugan ku kokah Taywan, Jihun nku i Koreax cyugan nku i kokah ni mwas ku msli mpkan kahun sku qnqnxan ku ita Taywan ka mnkasi qani ga kahun sku qwihan qani ga mlglung ku yaw tes qani. Kahun sku qalang Tayan ga hnyun ta mita sku hozing bzyuq ku qmqu. Ana ga kahun sku misu ziray nku yaw nku i qhwihan nku smurang qikaya ga ni baqun maki sku ita Taywan qani ga cingay balay nku qsinu wan psqongat la. 有消失的物種，到現在也是變保育的這個物種，都是有存在在我們原住民這個史前文化裡面的人獸形玉爵，哈，它呢是用那個動物的造型去雕刻出來的。第二個部分就是我們噶瑪蘭族的金鯉魚呢，它是用鯉魚的造型去裝飾出來的。所以在動物的這個圖騰上面呢，我們可以看到很不一樣的我們的原住民的文化。 水田的拓墾呢，造成了整個我們臺灣的生態環境的巨大巨大的改變。在這之前的時候，特別是以，譬如說梅花鹿的這個獸皮的交易，不管是在北美洲、那歐洲大陸、那在非洲，其實最早的商品全球化的大貿易時代的時候開始呢，它就犧牲掉了跟徹底的轉變了我們的生態環境。 Kmayan ku hkusya mha, kahun su inyugan ku ziray ini ga qnxan qani ga, siki 7400 quyi ryax qani ga, maki squ yaw nqu qawihan nqu smburan qikaya ga, ingat qu qqsinu misu qani la, san qani ga, asi ki mklung qu misu ziray qu qnqnxan ta qani ga, aki ta pqbaqun qu yaw nqu smburan qani ga, noya saku. Kahun squ kika mnka si aring squ qutux byacing qani ga, maki squ 十三行博物館 ka nqu 新北考古公園. Kahun squ spktan qani ga lalu nya ga kahun squ qqsinu, maki squ sazing nqu byacing thoyay esan kya mita squ yaw qani ga, ni skura squ sagaw nqu Jipun nqu Korea, mwas qani mbqan qu yaw nqu qawihan nqu qikaya. 共同的了解史前動物在我們這塊土地，在全世界各地，那有哪一些史前動物，一起來了解我們更多的文化、更美好的生活環境，也更了解我們生活中的一個歷史。 Misu qani ga kahun squ dinhuyan qani ga wani ha splawa ku kahun squ Taiwan, Jipun nqu Korea, qcugan nqu kokah nqu hkusya, mwas squ mpkan kahun squ i qqsinu qani ga, mwas mpkan nqu dinhuyan qani ga, hoyay ta kahun smurang nqu qikaya ga, llungaw ta qu nanu qu ba mhtuw qu ziray misu qani. Yukan kmayal. Rasaw su mimita mhnanu qu qutux ryax nqu kaya nya qani ga, aring squ qutux ryax qani ga, babaw nqu qnryax ga, musa ta aring myugun nqu kaya nya, musa mqwalax yaba la. Ana ka suxan na tahung squ Taiwan ga, musa mhtuw qu mbisu qu yaba nqu kwara, pinbaqi qu kaya nya qani ga, kuzin hiya ga yukan maray tpucing sqani squ Sinbun Atayan qani ga, klokah kwara minzuk.